Yeah. Ntukulu wa Mkhachani is the best for sure. And UG Underground i xikimu xa xo. Nkulunkulu Thixo wa me vona va ni linga futhi. Va ni cacela va tele tani chiki ya ku vhesa hi Xisuthu. A va yimbeleli vo ni dadamela va twa mahayi le Lesotho. Yeah, va twa mahayi le Lesotho. Xa mani lexi xa wena lexi ke xa wena mina ni SKJ sweswo swa wena Vatsonga va ku tale Joni u ta va kuma xa wena xa mani lexi xa wena lexi ke xa wena mina ni SKJ sweswo swa wena Vatsonga va ku tale Joni u ta va kuma xa wena xa mani lexi xa wena lexi ke xa wena mina ni SKJ sweswo swa wena Vatsonga va ku tale Joni u ta va kuma xa wena xa mani lexi xa wena lexi ke xa wena mina ni SKJ sweswo swa wena Vatsonga va ku tale Joni u ta va kuma xa wena. SKJ Skojalo on the mic. Ntukulu wa Mkhachani is the best for sure. Twala lapho nalapho nalapho. Yeah, check it. Mic check, 1 2 3 to the 4. Verse 1 yime so maskapa mafiro rile mifayele tlanga ku dyela ngiphuma khona itsikwa na thayela njengamahumusha mayakompile sheshe xitayele. Young nigga, young homie, never give up, always keep your head up. Ngabona bakubetha in this game hinkwenu lwela khomelela muniwari hamsofela mina na khongela everyday loko ni tlela cause ku ngirhepa lava tenda tihleceva se va ni femba a wu ri ni veka faka ebon'wini ni vula ndzemba xa mani lexi xa wena ngoma ya me tani jemba byala tirinoda matla va khome hi December for sure na titshemba noma kanjani va ta ni fila laha mfethu va hemba. I choose Matala VJ Underground member. Now I remember hi ti 31 mfana ki cinca December a khome maputsununu ya vet small now slender. Now I'm independent enough to dependa aka 2020 hi ntswembu love and peace amakhosi amahle ngithumela micembu tshimsa rimsa tshimsa rimsa ku veleka vukosi tshimsa rimsa tshimsa rimsa ku veleka vukosi hi ntswamba ni vulombe mina ni ta mi endlela nghozi xa mani lexi xa wena lexi ke xa wena mina ni SKJ sweswo swa wena Vatsonga va ku tale Joni u ta va kuma xa wena xa mani lexi xa wena lexi ke xa wena mina ni SKJ sweswo swa wena Vatsonga va ku tale Joni u ta va kuma xa wena xa mani lexi xa wena lexi ke xa wena mina ni SKJ sweswo swa wena Vatsonga va ku tale Joni u ta va kuma xa wena xa mani lexi xa wena lexi ke xa wena mina ni SKJ sweswo swa wena Vatsonga va ku tale Joni u ta va kuma xa wena. Fake MCs, this is my time to shine. Chilexa nyin'wa ya xikosi ku vatswari va ka ki na murhathu na kinosi but nkotitise hero na ibetli skoja hosi swivongo swa Vatsonga mfethu ku na vamathosi tho tho fake loku thona nthosi. I'm in love with hip hop because a ni bodi vutsotsi a ni nyekisi mina group a ni ri na swikoti ni dya summertime or ni va tlhavana hi xoti skoja difficult a nga simple tani noti dwala lapho nalapho awurini ya maketa cause nowadays mfethu sila kuphandela job ni job okusalayo mfethu imali itangena swantswani va mrepa businessman ndangidala tivangela swa kahle switulo tshama yimayima ni kuchayina kubyela ni dume swa kahle va ni tiva hinkwako tanihi ntambu ya khavela ntirho chava mavoko la ku nga tshembi ku tsana tata na Mandela na varhangeri va tiko va ba kahle namuntlha va tlela byotela dzomela va punyungi nkarhi wa machisa ximbo va totela a va hi tsundzuki va hi rivele mfethu ku hina nga va vhotela. One days, one day sungula namuntlha future ho thandzela ni ti ba xifuva ni dya swa nyuku wa mina leswi no swi tirhela a ti ni khamandele ka hip hop na hi battle na vanghena. Check beat Bongani aka 2020 ntukulu wa Mkhachani maninga duck down ngoba fike kuncinyeche mfana ditalla dicece famba fefa na majenje vona vumagwiza va hola mudende ku vambiwe mathende ushaka simkhanya mfana kithi khome thenda. Shout out to Mpuni OB Hazel Nuko na Themba nakuncuma sana osikojalo mfethu na Themba coins coins video man snake na reply the desa machona ula lapho fly. Don't look down, look at the sky. Umrepa wa Xitsonga loyi, big up to this guy. Ni be hi nkarhi ka vafethu ana hayi exi i jampasa wu ri ni producer gun ni vula firearm hi Xitsonga i xibamu. Choose my sketla rama kumbe jamu thula mama thula already don't cry brutal sarita na ti-hunters dry ni khome nhloko mfana kithi hala ta mahaya tse pedi tse tharo khoma so ti nge ku dlayi. That's very rude. Hell no, that's cool. C-section nkowazini xa mani lexi xa wena lexi ke xa wena mina ni SKJ sweswo swa wena Vatsonga va ku tale Joni u ta va kuma xa wena xa mani lexi xa wena lexi ke xa wena mina ni SKJ sweswo swa wena Vatsonga va ku tale Joni u ta va kuma xa wena xa wena xa wena sweswo swa wena ta va kuma xa wena xa wena xa wena sweswo swa wena ta va kuma xa wena. It's like 1 2 3 to the 4, like 50 Cent when it's raining. Pause. Tick tock is the sound of the clock. Shizi Manizi Vato Snoop Doggy Dogg. Moving right along, let me take you to Hong Kong. Back to business, proudly SA, not from Kong. Shishi hlubula zabathwani chavisa King Kong. Slender by Safa itubekini biltong. Video Man on the beat, Snake Production, SKJ. Shout out to my coins, King Sean, Young Zaka, Godfather. Big up to you, Underground, Underground, Underground.